Ну, спявайце вяселле. Стукнула, грюкнула на дворе, стукнула, грюкнула на дворе. Погляди-ка, мамочка, ці не по мяне, погляди-ка, мамочка, ці не по мяне, по цябе, дачушка, по цябе, дачушка, по цябе. Готовь, мамочка, коблы мне, готовь, мамочка, коблы мне. Едь, моя дочушка, без кобла, едь, моя дочушка, без кобла. Я ще мечечку не скобла, я ще мечечку не скобла. Скобла, мамочка, почела, скобла, мамочка, почела. Я же того Ванечку хотела, я же того Ванечку хотела. А что А у такое? кого ковали на дворе, а у кого ковали на дворе? А яны куют стального ножа, а яны куют стального ножа. Не куйте вы мне стального ножа, подкуйте вы мне вороного коня, сталяному ножу. На столе лежать, сталяному ножу, на столе лежать, вороному коню. Дорогу бежать, вороному коню, дорогу бежать. Бор будет шуметь, подкова звенеть, бор будет шуметь, подкова звенеть. Як почує честь, так буде нам честь, як почує честь, так буде нам честь. Як почує честь, що пирогом наплеща, як почує честь, що пирогом наплеща, як почує Манечка, собираться буде, стали застилать, кубки наливать, стали застилать, кубки наливать. Стойте, мои кубочки, бо я повненькі, стойте, мои кубочки, бо я повненькі, бо ми з Ванечком, бо я ровненькі, бо ми з Ванечком, бо я ровненькі. Сидела Манечка выше всех, сидела Манечка выше всех, задумала домочку, лучше всех, задумала домочку, лучше всех. Где мне молоде ночь ночевать, где мне молоде ночь ночевать, где мне молоде на воде, чем мне молоде на воде, чем зелененькой дуброве, чем зелененькой дуброве, а чем светленькой коморе, а чем светленькой коморе, коли на воде, вудкою, коли на воде, вудкою, коли в коморе, белкою, коли в коморе, белкою, коли в коморе, девкою, коли в коморе, девкою. Она уже сидела написала. А, ага. Я думала думу.